Assalamualaikum and hi semua. So untuk kelas hari ini kita akan tengok subtopik 10.3 sound intensity ataupun keamatan bunyi lah. Okey. So kita tahu bunyi adalah salah satu wave. Kita dah belajar bunyi adalah wave, longitudinal wave lah. Okey. Ada video attach untuk awak tengok apa itu sound wave dari segi application-nya lah. Ada video yang saya attach sekali. Ini adalah theoretically apa itu sound. Okey. So kita untuk matriculation syllabus kita belajar sound intensity ni sikit sahaja. Kita nak tengok intensity ni dia depends pada apa dan apa rumus intensity tu lah. Okay, so basically kalau lah kita ada speaker dekat sini, okay, so basically kita tahu sound itu datang daripada speaker lah. So speaker adalah source of our sound lah, source of sound. Dan kita tahu juga logically kalau kita berada dekat dengan speaker dengan kita berada jauh dengan speaker, kita punya bunyi kita akan dengar kurang di sini. So sound kurang dekat dengan speaker akan sound tinggi lah. Jauh kita akan dengar kurang. So itulah intensity. Okay. So dari segi physically-nya, intensity of sound wave adalah power carried by the wave per unit area. Kita tahu kan, kalau awak tengok kalau kita buat video pun, dalam video kita kalau untuk sound dia akan tunjuk wave tu kan. So amplitude tinggi tu maksudnya bertinggi lah bunyinya. So basically bunyi ni dia sound. So dia spread over in all direction. Sound ni dia spread over in all direction. Dan juga kalau kita nak cari intensity pada satu area, kita ambil contoh kalau saya berada di position pertama ni, lelaki ni. So kita boleh kira intensity dekat sini dengan intensity kalau kita jauh sikit lah. Okay, so intensity tu kita boleh kira by unit area tu. Okay, so tadi by definition kita tahu intensity adalah power carried by the source lah. Power tu datang daripada source tu yang sebarkan wave kita per unit area tadilah. Okay, so area apa? Kalau kita tengok, kita kata tadi sound spread in all direction. So kalau kita ambil daripada satu region kat sini, dia spread. Kalau kita ambil satu region yang bulatan kat sini ni, dia bukan circle sahaja sebab dia 3 dimension. So ini adalah sphere. Okay, dia bentuk sphere. So area ni adalah surface area of sphere tu tadi. Kenapa kita ambil surface area? Sebab kita ambil dekat surface, sesuatu surface tu sahaja, bukannya ambil all lah. Okay, so intensity adalah power over surface area of sphere adalah 4 pi r square. Okay, P adalah power lah, I intensity. Okay, and kita punya R ni adalah jarak ataupun distance. Dalam bahasa Inggeris distance lah. Distance from the source. Source tu siapa tadi? Tadi speaker tu tadi lah, from the source to the point. Point tu apa? Point dekat mana nak cari. Contoh saya nak cari area intensity dekat sini, yang pertama ni. So saya ambil daripada source tu ke dia lah. So ini R saya. Tapi kalau saya nak dekat sini, dia kata di sini jarak dia adalah 2 kali ganda R. Macam tu lah, R tu berbeza lah. Cuma kena faham dia adalah jarak daripada source kita ke point yang kita nak cari tadi. Okay. Jadi kita tahulah unit untuk intensity ni power watt. Okay, 4 pi tak ada unit, R square, so per meter square. So ini adalah unit untuk intensity kita. So basically kalau awak makin intensity ni, kalau tengok dia inversely proportional to R square lah. Kenapa? Makin jauh awak pergi makin kurang intensity of your sound. Okay, intensity ni juga kalau tengok dalam nota saya tu ada kesilapan sikit untuk rumus intensity yang kedua. Kita tahu power adalah energy over time. Maksudnya kita dah kata wave tadi ada wave, kita belajar wave adalah hasil daripada transmission of energy by the particle in the wave. So power tu adalah energy of the wave bahagi time. Okay, so kalau kita masukkan dalam rumus yang ini, power ni kita masuk E over T. Kita letak substitute E over T sebagai power over 4 pi r square, ataupun 4 pi r square tu kita keep dia sebagai area. Okay, bahagi area, kita akan dapat juga intensity adalah energy over area times time. Okay, so that's why dia boleh juga jadi unit joules per meter square per second. Okay, so itu dua rumus untuk intensity lah. Okay, yang learning outcome kedua, awak kena tahu intensity ni macam mana dia punya hubungan dengan amplitude dan juga dia punya distance from point source R. Kita dah tengok tadi. So kita pergi apa yang kita dah tengok lah. Okay, so kita dah tahu intensity is inversely proportional to R square. That's why lah, ni R square lah, R square per meter. Okay, that's why ini adalah dia punya graph lah. Okay,
So ini tukar juga R square. Okay, so apa hubungan dia dengan amplitude? Okay, kita ambil dari tadi. Intensity is equals to energy over TA. Saya ambil yang power energy over TA. Kenapa? Sebab amplitude ni adalah energy of wave. Kita dah belajar dari sifat harmonic motion. Kita ada energy half m omega square amplitude square. Jangan tertukar dengan A yang ini. Okay, ada dua A. Okay, saya buat macam ni lah. Amplitude ada kaki sikit. Ini adalah amplitude. Okay, ni adalah total energy kan. Okay, half m omega square A square half m omega square A square over TA. A yang ini, A ni area. Okay, sekarang kita nak tengok intensity dengan amplitude. Kalau kita tengok dekat sini, intensity is directly proportional to amplitude. Bukan ni, half m omega square A square, betul kawan, sorry. Okay, so half m omega square A square. Kita tahu intensity directly proportional to amplitude daripada rumus inilah. Okay, ini saya letak rumus ni bukan untuk awak ingat, cuma untuk awak faham kenapa dia directly proportional dengan amplitude. So kalau kita tahu pun, kalau tengok wave kan, kalau kita buat video wave of sound, kalau tinggi ni, dekat sini adalah sound kita tinggi, maksudnya intensity of sound tinggi lah. Bila dia rendah macam ni, amplitude dia rendah ni, maksudnya intensity rendah. Okay, so dua graf ni awak kena ingat lah. Okay, so itu dia dependence on intensity pada amplitude dan juga distance lah. Makin jauh, makin tinggi amplitude, intensity tinggi. Kalau makin jauh, intensity rendah. Okay, so ini adalah soalan yang awak kena cuba buat sendiri. Okay, if you have any problem, you may ask in the group. Okay, that's all sahaja untuk kelas hari ini. Thank you, have a nice day.